英國有情報機關昨針對中國間諜活動對國會發出警示，𪜶講中國的國家安全部利用獵人頭的公人頭的公司佮空殼公司哦，接觸英國各界的人士，取得敏感的資訊。英國內政的副大臣是表示講，英國政府絕對袂允准外國勢力干預英國的主權，佇必要的時陣哦，會來實施制裁。英國軍情五處 MI5 佇國會提醒愛注意中國間諜滲透的風險了後，負責安全事務的內政副大臣賈維斯講，政府袂容許黃頁和精心設計的外國勢力干涉英國的主權事務。 This activity involves a covert and calculated attempt by a foreign power to interfere with our sovereign affairs in favour of its own interests. 英國國會上下議院議長佇18分別寫批予議員，提醒愛注意 MI5 所發的警訊。批內有講，有兩个予認為是代表中國國家安全部運作的英國口座，分別是姓許佮姓沈的查某人，計做欲揣人才，抑是用其他空殼公司的名義鎖定英國政界的人佮智庫的專家，想欲收集內部敏感的資訊。𪜶的部署包括專業補助中國行程，佮用現金加密貨幣支付費用。 Government has committed to investing 170 million to renew the sovereign encrypted technology our officials use to do their vital work. This government has completed the removal of surveillance equipment manufactured by companies subject to the National Intelligence Law of the People's Republic of China from all sensitive sites we maintain in the UK and around the world. 英國廣播公司 BBC 已經聯絡𪜶兩个人。毋過猶毋知影口座頂面的相片佮名敢是本人。中國駐英大使館發言人講，英國對間諜活動的指控是無影無跡，閣講英國是佇咧自導自演。英國政府雖然強調中國猶是英國第三大貿易夥伴，毋過仝款會佇咧必要的時陣實施制裁。公視新聞黃雲林編譯。